Киһи киһи буолар чугас эйгэтиттэн. Баар-суох хаан бииргэ улаатар дьоноруттан. Хас биирдиигит баара миигин күүстээх оҥорор. Хас биирдии чугас бииргэ төрөөбүтүм чөл эрэ сылдьын. Оччотугар мин чөл сылдьабын. Чугас киһибин кытары этистэхпинэ мин бэйэм бэйэбин кытары ардырҕаспыт курдук буолабын. Чугас киһим ыарыйдаҕына мин бэйэм ыалдьыбыт курдук буолабын. Чугас киһим санаата түһэ сылдьарыгар бэйэм ыйааһыннаах сылдьар буолабын. Төһө да күннээҕи бу дьиҥ олох араастык балаһыанньа оҥордор, чугас дьоммун мин таптыырым курдук сүрэхпинэн син биир таптыыбын. Төһө да билигин этиһэ арыттарбыт, сүрэхпинэн мин эйэлээн сылдьабын эйигин кытары. Бииргэ улааппыт, ытыктыыр, биир хааннаах, баар-суох дьонум. Харса суох буолун, толлуман, атыыһыт буолун, үөрүүлээх буолун, утары уунардаах буолун, доруобай буолун, оччотугар мин оннук буолабын. Ким эмитэ бииргэ төрөөбүппүттэн ыраах дьиэтиттэн тэйиччи соҕуруу сылдьар буоларыгар мин бэйэм соҕуруу сылдьыбыт курдук буолабын. Ким эмитэ бииргэ төрөөбүттэрбиттэн суох буолар түгэнигэр мин испэр ханнык эрэ бэйэм суох буолар. Кини суох буолар бүүс-бүтүннүү, ол аата мин турар бэйэбинэн уон гыммыт биирим суох буолар кинилиин. Ким эмитэ, убаай, мин кыыс таптаатым, эдьиийим мин оҕолоннум, бырааттарым мин дота туруордум ити барыта миэхэ наһаа да олус наадалаах. Наһаа да эһиги бары миэхэ наадаҕыт, эһиги санааҕыт, мин мин наар саарбахтыыр киһибин, мин наһаа наадыйабын бииргэ төрөөбүтүм сүбэтигэр уонна хайҕабылыгар. Олоҕум устата улааппыт тэлгэһэбиттэн мин кынаттанан тахсан бараммын араас атын дьону кытары алтыһабыннар. Даҕаны кинилэр санаалара төһө да доҕордуу сыһыаны улуукан гыннарбыт, эйиэхэ тэҥнэспэт. Наада миэхэ бииргэ төрөөбүттэрим өйөбүллэрэ, наада миэхэ хааным ийэм аҕам бэлэхтээбит бэлэхтэрэ. Эйигин имиигиттэн ким да былдьаан ылбат. Олоххут суолун оҥосторго, хааны урууну уһатарга көстүөхтэрэ үһүө дьоҥҥут. Кинилэр кэргэн буолуохтара эһиэхэ. Оччотугар мин буолабын өссө күүстээх, тоҕо диэтэр хааным миэнэ өһүстээх, хааным миэнэ оннукка буолар өссө күүстээх. Таптыыбын эйигин мин хайдах да буоллар. Олох араас оҥкуллара туруордар син биир таптыыбын мин бииргэ төрөөбүппүн хайдах да буоллар. Таптыыбын мин бырааттарбын, балтыларбын, аҕала турун кинилэри орто дойдуга кыаххыт баарын тухары. Бииргэ төрөөбүттэрим оҕолорум мин оҕолорум кэриэтэ. Эйиэхэ убайгыт мин турар бэйэбинэн өһүө дурда хахха буоларбыттан мин өрөгөй күүстэнэбин. Бу манна курдук хас биирдии саха дьиэ кэргэн олордун. Бииргэ төрөөбүттэр өйөһүн, бииргэ төрөөбүттэр түмсүн, өскөтүн билигин этиһэ тэйсэ сылдьар буолларгыт түксү тохтотун. Бииргэ эрэ төрөөбүттэрин эйигин олох саҕатыгар көрсүбүттэрэ уонна олох түмүгэр атаарыахтара. Таптаа, ытыктаа ийэн аҕан бэлэҕин. Эн тапталтан бу орто дойдуга кэлбитин, бары тулалыыр дьон турар бэйэбитинэн тапталтан эрэ орто дойдуга кэлбиппит. Таптаа чугас дьоммун төһө да араас буолларбыт. Таптаа чугас дьонноргун, тоҕо диэтэр кинилэр баар буоланнар.